Ulos ma hami tu angka gendang nami, baen damang ma na pas tusi. Jadi ma amangboru, boi hupasahat hami tu hamu gelleng nami, parbue ni holong nami. Basa ma Tuhan i, ulos ni badan ma i, ate, di hamu angka gelleng nami saluhut, anggo ulos ni tondi sian Tuhanta ma. Songon i ma jo hata sian hami hulahulamu marga Sinaga. Dohot on hupasahat hami ma tu anggi nami marga Pasaribu. Mauliate. Pasaribu. Hamuna hahanami Sinaga, mauliate ma. Ba dos rohanta, sahat tondok hatanta. Santabi godang ma di loloan sarimatua. Di hamuna amanami, inanami, na sada hasuhuton di parsarimatuaon ni inanta on. Ro boaboamuna di ulaon sadari on, naeng pasingkophonta tu inganan paradianan parsatongkinan i. Marhite i ma rohani songon na manggohi boaboamuna dohot gokhonmuna, huboan hami do boni na marlundu. Marhite ulaon parsarimatuaon ni inanta on. Asa dohonon nami ma, tung songon i pe na huboan hami eme na marlundu i, dohonon ma songon nidok ni natuatua: Eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata ma silehon tua, luhutna ma hamuna diparorot. Ima tutu. Ima tutu. Songon i do amang di hamuna na sahasuhuton. Bope so apala boi tatap muka manang padompak boi hita dohot natuatua i non. Natuatua ni laengkon dohot bapak ni botongkon. Nuaeng ulaon las ni roha di siborongborong manangkokhon bapak ni botongkon tu Batu Napir. Angka ulaon las ni roha di saluhutna. Sai tua ma na pasauthon angka na hita sangkapi. Tu angka tingki na naeng ro, ndang na adong gabe juk ni roha i, dao. Las ni roha do tapasingkop natuatua on, di inganan paradianan parsatongkinan, diangkat natuatua i non tu Batu Napir di siborongborong. Angka las ni roha do i. Marurut ma hape angka las ni roha na naeng sijaloonta tu angka tingki na naeng ro. Pos rohanami. Hubereng hami muna pomparan ni natuatua on. Ndang adong tinggal di huta, di tano parserahan saluhutna. Alai diboan hamu do natuatua on, pasingkop muna pangkophonta tu inganan paradianan parsatongkinan i tu bona pasogit. Anggiat ma dipasaut Tuhanta angka las ni roha tu hamuna. Songon dalanmuna pasangaphon natuatua on, diboan hamu tu bona pasogit on. Baen pe amangboru dohot hamuna namboru, Tuhanta ma na patulushon saluhutna aha pe na tasangkapi, antong hamuna na sada hasuhuton. Pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, lumobi Adong dope dua nai na so marasingkopan ianakhon ni natuatua. Anggiat ma dipangido tondina. Ma au dipasingkop ro ma annon rongkap ni tondi ni natuatua i, sai dipasaut Tuhan ma i ate. Ima tutu. Ima tutu. Las ma rohanta disi. Unang adong di hita bahasa songon on, bahasa songon on. Unang adong. Opat tusi ma tolu. Songon on. Nunga pasahat hami nangkiningan huti-huti ni inang, ima eme na marluk i. Siombar songon na humul, siudur songon na mardalan. Hupatupa hami do songon adat parsarimatua on ni natuatua on. Lima ma ulos herbang. Hamu ma annon na mangaturhon manang tu dia, manang tu ise hapeahanna. Jadi songon i ma angka anggo hata ni pasu-pasuna, anggo pe ra parpudi dung sahat nasida. Ia, songon sinangkin ma, songon sinangkin ma hamu. Asa sadia na dua on, ndang boi patisu-tisuhon na dua on. Torop angka pinompar. Oh, ima tutu. Simpulan on, taruhon ni hata on tu ianan paradian. Mulak be do hamuna tu angka tano parserahan. Alana ndang angka parserahan na sitopotopoan. Asa dohonon ma napuran tano-tano rangging na sinangkongan. Ndada pe maraodao tondi ma na marsiwanggol. Ima tutu. Songon i ma, songon hata. Mauliate. Pakai ma tu. Anggi Sitohang. Oh. Dos rohanta. Anggi doli Sitohang. Sianturi Sitohang, ya. Masuk acara do hita. Jadi mauliate ma. Molo sian hami hulahula na marhahamaranggi sian Sibuntu on, ima hulahula ni namborungku Partano Tombangan. Ya, nian do lae an, ya. Jadi ndang godang be sidohonon nami. Molo hata angka poda, angka sipaingot, nangkaning nunga godang be ditangihon hamu sian angka na mardongan tubu, tarlumobi ma nang sian hulahula. Peop hamu ma i jala ulahononmu. Saotik nai amangboru. Tangkas huboto tubu ni namboru on ndang adong dison. Di pangarantoan do sude. Alai denggan do diulahon hamu ulaon parsarimatuaon ni namborungkon. Mauliate ma di Tuhan. Dilehon hamu do panuturion na denggan tu angka anakmuna on, ima angka laengkon. Ibaen na i do boi denggan ulaonta on. Ganjang ma umurmuna, dipasupasu Tuhan ma hamu asa boi patuteronmuna mangalehon poda tu angka anakmon, ima angka laengkon. Holan i ma sidohonon nami sian hami. Molo masalah ulos, sesuai tu dos ni rohanta, dos ni rohamuna, naung disurumuna tu bagas nami, ima tolu. I do amangboru? I do, i do. Hamu ma na mangaturhon asa ro hami manguloshon angka lae nami, bere nami. Asa iboto hamu na mangaturhon, langsung huhunjung ma. Sada. Serbang. Asi ma roha ni Tuhan, sahat hita mangolu leleng jala saur matua. Boti ma. Mauliate. Pinasahat tu anggi. Dison hami tulangmu Sitohang, ro hami tu huta na marampang na marjual, Sigomgom saluhutna. Di pogu ni alaman pangantaran ni anak, panortoran ni boru. Marhite na saur matua do itonami namboru sarimatua. Jala dihuti hami nangkaning nantulangmuna, eme anggiat dung sahat di hamuna i, gabe eme na manlundu ma i di hamuna. Dohononnami ma, eme sitambatua parlinggoman ni siborok, Debata do silehon tua, tongtong ma hamu diparorot. Emma tutu. Jadi angka amangboru, angka laengku, ditamba ni holongnami, ditamba ni pasupasunami nang sipasahatonnami, pasahatonnami ma ulos, ulos na ganjang. Anggiat martinangi marbinege ma Tuhanta, ganjang barita gabe tangihononnami di pudian namborunami on, maranak marboru ma hamu, bintang na rumiris tu ompu na sumorop, anakmu pe nian ris, boru pe tung torop. Emma tutu. Balga ma pagabe tumundalhon sitadoan, arimu do gabe, molo tongtong do hamu marsipaolooloan. I pe tolu huboan hami ulos angka amangboru, angka lae. Rap ma. Ise ma anaknami dohot borunami. Songon sian nangkin tong. Sada ma di Jadi anggiat ma martinangi Tuhanta, sai sahat ma i tu siparboruonmu, ampe ma i tu abingonmuna. Sahat solu, sahat tu togu tu bontean. Leleng ma hamu mangolu, pasupasu Tuhan. Songon i ma hatanami. Coba. Sama tua. Hami hulahula marsiat, hita Pasaribu dohot angka hulahula na maranggi. Mauliate ma angka amangboru, tung songon i pe na boi pasahat hami nangkin i parbue ni holongnami, basa ma Tuhan i, ditambai di hamu angka amangborunami kesehatan saur matua saluhut. Molo hami amangboru, ninna rohanami, ba tung songon i pe na hubaen hami, las ma rohamu. Songon i ma sidohononnami, angka hulahulamuna na dison. Mauliate. Ia, mauliate ma, rajanami saluhutna hamu na mamorari hami. Sinaga, Pasaribu, Sianturi, Sitohang. Tung songon i pe na boha parsombaonnami tu hamu raja. Tu Pasaribu. Pasaribu. On ma jambar tu tulangnami Sinaga. Sianturi, Pasaribu. Dia panarune. Sianturi. On ma tu na ni haramuna tulang. Tu tulangnami Pasaribu. Sianturi, ya. On tu na ni haramu tulang. Sitohang. Tu na binoanmu. On ma hulahula na maranggi Sianturi. Sianturi. On ma tu na binoanmu. On jambar tu tulangnami Sitohang. On tu na binoanmu tulang. Itulah. Lumobi di ho bere. Parrohahon ma hami dison, angka tulangmu dohot nantulangmu. Tapuji ma Tuhanta silean hosa hangoluan. Di bagasan ari na uli, ari na denggan on, ganup do hita mangkilalahon denggan basa ni Jahowa, mulai sian na mamungka sahat ro di botari on, sahat ro di na tataruhon annon, ibotonami na burju on tu inganan parsatongkinan i, naung tinontuhonmuna. Mulai sian na mamungka ro di na marhahamaranggi hamu, ro di hulahulamuna saluhutna. Mulai sian hulahula panaput sahat tu bona ni ari, ndang hulahula naposo pe, sude ma tahe hulahulamuna. Di tingki on di hamu na lumobi berenami na pitu, nang songon i angka hamu na marhahamaranggi sahasuhuton bolon. Sonari tahilala do pangkerbang ni Tuhanta i mamasumasu hita, lumobi ma nang mamasumasu hamu. Huhilala hami di ulaon sadari on, minar do saluhutna nang bohimuna. Ndang adong na hurang maningaha. Hata ni angka raja pe tung suman do dipasahat tu hamuna. Dison hami na mangarimpuni sude angka pahampuhon hata pasupasu tu hamuna saluhutna bona hasuhuton, lumobi ma tu hamuna berenami. Molo ninna natuatua, molo mamereng rupa ni jolma santabi, sian jolo do anggo mamereng haulion. Alai molo mamereng di ulaon, sian pudi do. I do bagak ni anggo ulaon. Apalagi songon on paborhathon ina na hinaholongan. Hami tulangmu on dol dohononnami tu hamu na pitu. Nang songon i na marhahamaranggi. Andorang so tataruhon annon ibotonami on tu inganan parsatongkinan i, na hudok disi, so tung adong hamu na pasindak patebur. Unang adong hamu na masisoitan. Masiaminaminan hamu songon lampak ni gaol, masitungkoltungkolan songon suhat di robean. Dos rohamu mambagi angka sibagionmu, molo tung adong sibagion. Molo di angka sibaen ni tangan pe sihumisi, dos rohamu. Anggo na mangolu on berengku, ndang boi titipon solu. Songon ho bere, ho sibungka bajubaju, manang anak panggoari di ibotongku na burju on. On dol dohononku tu ho ate. Asa tongtong di bagasan hademakon hamu tu joloan ni ari on, dung tapaborhat annon ibotonami na burju on. Lumobi ma nang tu hamu na marhahamaranggi na tinggal di bona pasogit on. Mangaranto hamu di tano parserahan i, so tung lupa hamu manelepon angka hahaanggimuna. Boi do teleponon, ndang adong pola masamasa ni paket nuaeng ate. Jadi masih dohononnami hata na uli, hata na denggan tu hamu saotik. Asa hami, asa husimpuli hami songon hupaampu hami hata na uli, hata na denggan tu hamuna saluhutna bona hasuhuton, lumobi ma nang tu berenami ate angka amangboru. Olo tulang. Di angka sipatupaonmuna nunga huparsaulihon hami, butong do hami mangan, mahat manlompan. On ndang ala ni gogomuna. So tung lupa hamu pasahathon dirimu tu Amanta Debata. Hami pe nang angka tulangmu annon di jahunami be. Andigan pe hamu borhat sian on tu tano parserahan i, tongtong di bagasan tangiangnami, tangiangkononnami do hamuna. Sampe tu na sahat annon tu angka ingananmuna be ate. Antong, ninna natuatua, asa ganjang ma urur, ganjang ma nang bongkoan. Tu dia hamu mangalangka saluhutna berenami, tongtong ma dipasupasu Tuhan. Asa naung 17 ma jumadi 18. Sudena hata pasupasu ni angka dongan tubumuna i ro raja, lumobi nang hulahulamu, ampuonmu ma i martonga ni jabu. Asa ganjang ma aek di bondar, tio aek di sumur. Sai dipasahat Tuhanta ma di hamu hasuhuton bolon siganjang umur nang dohot sitorop pinompar. Ima tutu. Asa ampu hamu ma na denggan, ampu hamu ma na uli, nunga hupaampu hami be tu hamuna amangborunami. Pasupasu ni angka dongan tubumu ro di angka sude hami hulahulamu, hami hulahulamu si mauliate, godang. Jadi parjolo mauliate ma dipasahat nasa rohanami tu hamu sude hulahulanami Purba, apala di tingki on di naung tangkas dipasahat hamu tu hami laho mangampu hata na uli, hata na denggan di ulaon sadari on. Mauliate godang ma dipasahat nasa rohanami tu hamu tulang. Marhite denggan nangkin Mardalan denggan acara on sian na mamungka sahat tu na mangujungi, apala di tingki on ndang adong hurang manang aha. Alani ndang alani gogonta i, tangkas ma hita mangampu. Alai songon dope ho dohot manosak pomparan ni parjalan. Sada pumi. Raja inanta soripada, di raja ni dongan tubu nami, raja ni boru nami, tarlumobi ma di hamu raja ni hulahula nami saluhutna, hulahula Panaput, Purba, laos songon i ma sude hulahula Sanggijang sahat tu toru, sahat tu toru sahat tu ginjang, na so apala boi tangkas apala di tingki on hagoaran hami, parjolo mauliate godang ma dipasahat nasa roha nami tu hamu. Suang songon i ma di hamu dongan tubu nami, hahaanggi nami, mandok mauliate hami apala di partingkian on. Di siala dipangkilalahon roha nami, mulai nasogot sahat tu tingki on, ditinggalhon hamu do ingananmuna be dohot angka karejomuna ro mandapothon hami tu inganan on, i ma di na tangkas marsitaonon hami, jala laos apala di tingki on tutu laho pajukkon ariari ni angkang nami. Marhite i ma mauliate godang dipasahat nasa roha nami tu hamu dongan tubu nami, di pambahenanmuna, dilehon hamu antong roha dohot pingkiranmuna, suang songon i nang angka sibahenonmuna. Marhite i ma mauliate dipasahat roha nami tu hamu. Suang songon i ma di hamu boru nami, bere nami, di naung tangkas denggan ulaonta sadari on di pambahenanmuna, di pangulahonmuna, suang songon i ma nang di hamu angka bere nami, parhobas boru nami saluhutna, dihobasi hamu do ulaonmuna di pambahenanmuna. Marhite i ma nangkin tarida ma i antong di parmanganon, ndang adong hurang manang aha. Sai anggiat ma antong Amanta Debata ma na mangalehon gogo dohot las ni roha tu hamuna, asa anggiat boi dope di angka ulaon na naeng ro na laho sipatupaonta, di ulaon habot ni roha, suang songon i ma nang las ni roha. Laos suang songon i ma nang di hamu sudena parhalado ni huria HKBP Lubu Tangga, na tongtong manungkolungkoli hamuna, manungkolungkoli hami di apala di bagasan partingkian on. Tarlumobi ma di hamu sude raja ni hulahula nami, mauliate ma di hamu, hupasahat nasa roha nami tu hamu sude hulahula nami, di naung tangkas dipasahat hamuna angka silas ni rohamuna marhitehite boni na marlundu naung pinasahatmuna, sai anggiat ma antong songon pandohanmuna i, marlundu ma di hami hagabeon, marlundu ma nang angka pansamotan. Laos taruli hami muse di ulos na ganjang, ulos sitorong rambu na pinasahatmuna i, songon hatamuna i ma antong, asa anggiat ma di pinompar nami riris maranak, riris marboru, tarlumobi ma tangkas di pangidoan nami tu hamu angka sude horong ni hulahula nami, di boru nami na hurang tangkas dope dapot pasupasu, asa tongtong boan hamuna di tangiangmuna, asa anggiat di pudian ni angkang nami on sai dapot angka silas ni roha, dapot rongkap nasida. Molo tung songon i pe angka tulang, amang raja, inang soripada, pangampuon nami tu hamu saluhutna, asa dohonon ma songon hata ni natuatua, asa harbangan ma i dalan tu huta, balatuk ma i dalan tu jabu. Hata pasu, hata poda naung pinasahatmuna i, tangkas ma i ampuon nami martonga ni jabu. Ima tutu. Asa aek sisio raja ma i binahen tu hionghiong. Sai ma sude hata pasu, hata naung pinasahatmuna i, sai manjangkon ma nang partondion. Ima tutu, amang. Sahat solu, sahat tu nogu tu bontean, nunga sahat be ulaon parsaimbaton ni angkang nami on, sai saur ma hita on sahat tu panggabean. Ima tutu, amang boru. Songon i ma hata pangampuon sian hami, sian pomparan ni Ompu Raja Daud. Dohot on hupasahat hami ma tangkas tu hamu bona ni hasuhuton. Asa las diboto angka anakta on. Sian nangkin i mangudai angka anggingko, angka anggi borungko, sude dohot angka ibotongku dope dohot namboru ni daong. Asa anggiat tongtong nasida sada sapandapotan. Hutangihon do sude nangkining hatamuna i. Olo, amang. Mauliate ma, anggiat ma tutu i ampe di abarana, tu di parsabubuhanna. Suang songon i ma nang angka hata pasupasu na godang na pinasahatmuna. Jadi i do tutu anggi. Lata pe na lata, duhutduhut do sibutbuton, hata pe na raja, hulahula tongtong do sisubuton. Halak na burju marhulahula sai na dapotan pansarian do i. Ndang alani sihumisi. Siliang, pangkataion i do. Boi do hambing, pat ni hambing maleteklete, hata i pe asa lengkelengke. I do na porlu. tu angka hulahula, hormati. Sopan santun. Manang na boha pe terpaksa do i dilehon Tuhan i molo si pinangido sian pos ni roha, ate sude hamu. Ate, i do poda, i do poda ni angka ompunta natorasta. Ingkon burju-burju sude. Ai i do molo i pungka pe na martongtong, na marhulahula, na marboru, ingkon somba-somba do. Hape ro iba tu jabu ni parjabu, parjabu ni parjabu ma hudok na sitopotong. Hape pola pitu, iba bohina, ndang songon i ate. Jadi ingkon bengan ro angka paniaran nami. Ingkon bengan ro boi, molo ro angka keluarga, ate. Tontu. I ma tu asa bebak, asa sumang. Jadi i do na didok tu hamu. Iba anggo so adong manubuhon iba. I ma natoras be. Ate. Jadi ingkon partudu iba. Na marhulahula na marboru, tu tulang niba. Tetap biar ro, ate. Ndang holan tu Tuhan iba mabiar, ndang holan tu inong niba, dohot tu amang niba, dohot tu tulang niba. Bereng hamu ma hata poda na nangkiningan i, pasti ganjang do i. Jadi i ma tutu. Anggiat ma i tutu i dijangkon angka anggingkon i dohot angka ibotongkon dohot angka anggiborungkon i. Hatamuna i, podamuna i inong saluhutna. Asa dohonon nama. Nga ganjang nangkining hata pangampuon. Asa tutu ma inna duhut, tio ma inna lote. Hata pasupasu na pinasahatmuna i tu hami saluhutna lumobi tu angka berengna on. Sai tongtong ma diampu hami martonga ni jabu. Emma tutu, amangboru. Mangule angka hidup aku. Molo ma hami pasahathon hamauliateon nami tu amanta pardenggan basa i. Siala asi ni rohana. Boi hita marhahipason di bagasan las ni roha, di na mangulahon adat parsarimatuaon ni natuatua nami on. Nang dohot tu amanta raja nang inanta soripada na liat na lolo on. Raja nami, ndang tarbahen so adong hahurangan nami di panjaloon, di pangalaho dohot pambahenan nami tu hamu situan na torop. Alani raja nami, mangido ma hami mangelek, asa benget rohamu manganju hami. Songon hata ni sijolojolo na mandok, galagala sitelluk, telluk mardaguldagul, di angka hahurangan nami, nangetnanget ma diapulapul raja i. Sidok mauliate ma hami saluhutna pomparan ni natuatua nami on. Tu hamu saluhutna angka raja nami, naung pasahathon na denggan i, tarlumobi ma di hata gabe, hata horas, nang hata pasupasuon, hata ni ompunta sijolojolo tubu ma dohonon nami, tingko ma inggiringgir bulung i ratarata. Di sude hata gabe hata parhorasan na pinasahatmu, na pasauthon ma Amanta na martua Debata. Emma tutu, amangboru. Harbangan do dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Di sude hata pasu hata panggabean na pinasahatmuna i raja nami, boanon nami ma i hot martonga ni jabu. Emma tutu, amangboru. Tuat ma i di abara nami, ampu ma i di ampuan nami. Horas ma di Tuhanta, horas ma nang di hita saluhutna. Songon i ma pangampuon sian hami boru, hupasahat hami ma tu hulahula nami. Rampung ma sude ate. Terus ma rohamuna, ibana ma. I pe tutu tulang, langsung ma diampu hami hata naung pinasahatmuna, poda naung pinasahatmu tu hami. Sai ampe ma i tutu di abara nami, sai sahop ma tong di simanjujung nami. Asa tutu, bere. Asa boi hami marbisuk, asa boi hami marroha na bagak maradophon hamu angka tulang nami, songon i nang tu jolma na asing. Sai asi ma roha ni Tuhan, sai ganjang ma umurmuna tulang, umurmuna nantulang. Boi tongtong berengonmuna hami, jala paingotonmuna hami angka berengonmuna. Sai asi roha ni Tuhan tong, dilehon Tuhan di hami angka pabaga na lomak. Boi hami pasangaphon hamu natuatua nami, tulang nami, nantulang nami, dohot lae nami. Jadi molo tung adong na hurang lobi tulang, manganju ma hamu di hami. Molo didokkon naposo, gogo do tutu anggo di tenaga. Alai tong do gogo sipata mangalo. Jadi alani di pangaloon nami, So tung isimpan hamu di bagas rohamuna. Ai tong do na marsiajar hami, tong do na pengen tahu hami bahwa hidup yang ke depan yang akan kami jalani seperti apa. Jadi, i ma tulang hata sian hami, dison hami, hami na pitu, jongjong, tamba pandiaran, pomparan ni omakku, tamba pahopuna. Sandok, mandok mauliate godang do hami tu hamuna. Mandok mauliate godang do di waktumuna. Sude ma tahe, ndang tarpajojor ahu. Jadi, mauliate ma di Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Sian Buku Ende nomor 334 ayat 1. Nasa jolma ingkon mate, ingkon mago sibuki. Na mangolu ingkon mate asa tung denggan muse. Daging on do gabe bangke jala ingkon do mamangke. Asa sogot bangkit i tu hasangaponna i. Asa sogot bangkit i tu hasangaponna i. Hite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia. Amen. Ahu do haheheon dohot hangoluan, ninna Tuhan Jesus. Na mangolu do ganup na porsea di Ahu, atik pe mate ibana, jala ndang mate be ibana ro di saleleng ni lelengna. Amen. Martangiang hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, nunga dilehon Ho Anakmu Tuhan Jesus Kristus tu hamatean ala ni dosanami, jala dipangolu Ho do Ibana, asa dapotan hatigoran dohot hangoluan hami. Asi ma roham di hami, sai ajari jala apuli ma hami, asa unang mandele hami ala naung dijou Ho dongannami on. Patogu ma haporseaonnami jala pabenget ma rohanami mangkirim di hangoluan sogot, asa unang mangandungi hami songon na so tumanda Ho na so marpangkirimon i. Sai taiti ma rohanami tu Ho, ai Ho do sipangapul, jala Ho do haposannami. Na marsigantung tu Ho do hami, sahat ro di hasusuda ni bohalnami. Amen. Di hamu saluhutna keluarga, paima tataruhon bangke ni dainang on tu inganan paradianan na parsatongkinan i, hupasunggulhon satongkin di hita hata ni Debata, na tarsurat di Psalmen 73 ayat 26, di hata Toba didok songon on. Nang pe merus sibukku dohot rohangku, sai Debata do partanobatoan ni rohangku, jala parjambaranku saleleng-lelengna. Di hata Indonesia didok, sekalipun dagingku dan hatiku habis lenyap, gunung batuku dan bagianku tetaplah Allah selama-lamanya. I do anggo sahatna. Parjolo situtu marhite turpuk on dipasunggulhon tu hita. Tidak ada yang mampu memisahkan kita dari kasih setia Tuhan, baik hidup maupun mati. Mangolu manang mate pe hita, di bagasan Tuhan i do hita. Ai Jesus do Tuhan ni angka na mangolu dohot Tuhan ni angka na mate. Asa pangkuling ni turpuk i mandok, merus pe sibukku dohot rohangku. Artinya, ketika tubuh kita ini kembali ke tanah dari mana ia telah diambil, bahkan ketika kita tidak ada lagi, tetapi kasih Tuhan tetap setia dan untuk selama-lamanya. Asa marpangunsandean tusi ma hamu di pinompar ni dainang on, naung dijoloani damang hamu, laos dijoloani dainang nuaeng hamu, ndang adong be na padomuhon hamu anggo sian hajolmaon. Alai na pos do rohanta, pinompar ni angka na porsea, dipadomu hata ni Debata do nasida, Asa nang pe ndang adong be damang dohot dainang na padomudomu hamu pinomparna saluhutna, sai dipadomu hata ni Debata ma hamu di angka na marhahamaranggi na mariboto. Asa tulang parsarimatuaon dainang on ro di bot ni ari on, jala marsirupa ma hamu. Songon barita na boto hami sian hamu do i, di na adong dope angka ibotomuna na so jumpang dope angka sirongkap ni tondina, pos ma rohanta di tingki na jonok on, jumpang ma las ni roha di tongatonganta. Asa manang na di dia pe hamu marserak haduan di angka huta pangabahan, dalanmuna laho manjalo basabasa ni Debata manang di Jambi dohot di angka ragam huta i, sai asi ma rohana. Diihuthon tondina i ma hamu. Tondi ni Tuhan i ma mangihutihut tu hamu pinomparna saluhutna. Dipadomu hata ni Debata ma hita. Tong mardongan pos ni roha beta hita borhat tu parbandaan, tasuanhon ma bangke ni dainang on, pos rohanta mulak mangolu do ganup na porsea di Jesus. Amen. Martangiang hita. Jesus Kristus Tuhannami, manatap manonggor ma Ho sian habangsa, bereng ma pinompar ni dainang on, Ompung Elis Siregar boru Purba on. Tuhan, Ho ma na gabe ama dohot ina di tongatonga nasida. Tu joloan ni ari on, dipadomu hatam ma nasida, pinomparna saluhutna. Anggiat masitungkolan marsurupan nasida di angka ulaon las ni roha nang arsak ni roha. Gabe jumpang ma saluhutna angka na pinarbagabagam di pinompar ni angka na porsea di Ho. Ndang jadi tartading nasida maradophon angka donganna, maradophon angka na humaliang. Pos ma rohanami disi. Ianggo dainang on naung sahat do tu tanganmu tondina. Jala sogot haduan di ari na binuhulmu di na tuat Ho muse tu tano on, sai paheheonmu do ganup na mate di bagasan Ho. Mardongan pos ni roha do hami pasuanhon bangke ni dainang on tu inganan paradianan parsatongkinan i. Alani sai gomgom ma pinomparna saluhutna. Marsangap ma Ho nang di tongatonga arsak ni rohanami. Kristus Jesus Sipalua hami, martangiang hami tu Ho. Amen. Marende hita, huloas hami ma hamu parpudi sahali mamereng bangkena, alai unang pola be tantoi pamatangna. Loas ahu asa laho tu Jesus tu na dao. Loas ahu asa laho tu Jesus tu na dao. Ai malungun do rohangku mandapothon Debatangku, asa di lambungna ahu. Jesus i sondang i sitorusi ombun i. Jesus i. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho laho ruar dohot laho bongot olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Tatutup batangna. Holong do roha ni Debatangku, holong rohana tongtong di ahu. Di borunami dohot berenami angka naposo. Holong. Tolong digeser kursi, kursi. Tolong digeser kursi. dia dah. Oke, mantap, Mama. Jadi ro dalanna, jadi do. Bisa duduk bagas dong. Masuk ke bagas. Buah, buah, buah. Buah, buah. Mamodom ho na martua i na maradian sian ulaon i. Sonang mamodom ho na martua i na maradian sian ulaon i. Na niulamu di hajolmaon jala na mangihuthon ho tu surgo. Na niulamu di hajolmaon jala na mangihut ho tu surgo. Ale Tuhan Jesus, Sipangolu hami, tu tanganmu pasahatonnami nuaeng dongannami na tuatua on. Jumolo hudok hami mauliate tu Ho, marningot sude denggan ni basam angka na pinatongonmu tu dongannami on tagan di ngoluna. Tu asi ni roham ma hupasahat hami ibana. Ramoti, podai, togutogu ma hami be ro di sisolhotna. Asa lam sada rohanami mangihuthon Ho Sipangolu jala Sihophop hami. Anggiat lam mangolu hami di bagasan haporseaon dohot pangkirimon na sintong mangasahon panghomhommu na badia i na humongkop hami. Hatam na sintong i ro di bagabagam na so olo muba, i ma patongtongkon dohot mangaramoti daging dohot tondinami tu hangoluan na saleleng ni lelengna naung pinaradem di hami di banua ginjang i. Amen. Ale Dermania Purba, sian tano do parmula ni dagingmu, ingkon mulak i jolo gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na manghomhop ho, dohot Tondi Porbadia na manjou huriana i tu hangoluan na so ra suda, i ma na mangaramoti orbuk ni bangkem, paima ro ari parpudi, ari haheheon na balga i. Amen. Tangkas do huboto na mangolu do Sipangolu ahu, jala Ibana parpudi jongjong di atas orbuk. Jala Ia mangalangke hulinghulingkon, jala malua ahu sian sibukkon, idokku ma Debata, ahu sandiri ma tutu marnida Ibana, gabe hatuaonku. Amen. Tingki on hupasahat hami ma tu hamu pinomparna, sisolhotna, alealena, angka tondongna, donganna, na mangkaholongi dainang on tagan di ngoluna, mandabu tano manang singkatna songon tanda parsirangan ma i di hita, pinasahat ma tu hamu. Laos parningotan do i di hita sogot haduan di na suda bohalta di tano on, paima ro Tuhan Jesus, hita pe taruhonon ni dongan do tu inganan paradianan parsatongkinan i. Bilang dulu. Berapa ya, Opung bilang? Bikin. Malu dia. Opung nggak ada lagi. Besok kita pasang nggak ada lagi, Opung. Cuman bau. Iya, iya. Secukupna pe baen. Secukupnya. Ya. Ayo, Dede. Ayo. Sekali aja. Oke, good. Ayo, Adek. Oke, good. Next. Ayo. Oke, good. Ayo. Just once. Oke, good. Alice. Ini, Kak, Alice megang foto. Just one, Alice. Bilang dulu, Bapak Opung bilang. Oke. Yang sudah boleh mundur supaya yang belum bisa maju ke depan. Ya, yang sudah boleh mundur. Mundur sedikit biar yang belum boleh maju. Udah bisa keluar ke sana kalau. Tapajonok ma angka amang inang na so na dabu tano dope, alai naung sidung boi ma mundur otik asa boi marhusor hita. Biar bisa, Bang. Sudah. Sudah. Adong dope angka amang inang? Di bariba on, ala inang. Pamatangkon sian tanoman on, taendehon ma. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya, haleluya. Di hita angka na porsea, tapasada ma rohanta, rap mangidohon ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai diparbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham songon banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nang harajaon, dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Sai didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma hamu saluhutna. Amen. Marende huria, hupangido hami tu hamu angka amang pandenami. Sai masiparidaan do na porsea i. Sahat be langkana tu hasonangan i, tu hasonangan i, tu hasonangan i. Dung sahat